Үтүө күнүнэн оҕолор! Бүгүҥҥү биһиги көрсүһүүбүт буолуоҕа экзамен иннинээҕи сүбэлэр диэххэ. Сотору эһиэхэ экзамен буолуоҕа. Экзамены хас биирдии оҕо, улахан киһи да буоллун бука бары ааһабыт. Экзамен диэн ол аата билиини, үөрэппит билиибитин чиҥэтинии диэн буолар дьэ, тургутан көрүү диэн. Бука барыгытыгар экзамеҥҥытыгар ситиһиини баҕарабын. Бары чэйдик туттарыаххыт диэммин эрэнэбит. Экзамен иннинэ киһиэхэ араас психическое напряжение буолуоҕун сөп. Холобура, киһи долгуйар, куттанар да, ити былааны холобура долгуйар буоллаххытына эһигитини Наоборот, дьарыктанарга, оҥорорго, бэлэмнэнэргэ эһиэхэ күүс-көмө буолан сөп. Ол аата кыччыктыы «Ой, маны билбэт эбиппин, ой, маны кыратык ыарырҕатар эбиппин, маны умнубут эбиппин» диэммит биһиги ыламмыт, кинигэбитин ыламмыт дьарыктанабыт, эбии ааҕабыт уонна бэйэбитин кытта күүскэ үлэлэһэбит. Психическай напряжениены суох оҥорорго биһиги булгуччу спортивнай дьарыктары оҥоруохтаахпыт. Холобура, сорох төрөппүт оҕотун харыстаан, оҕотугар бириэмэ биэрэр, экзамеҥҥа бэлэмнэннин диэн ол иһин үлэттэн иҥин барытыттан тохтотон кэбиһэллэр эбиттэр сөп. Онтон сорох төрөппүт үчүгэй баҕайытык дьиэҕэ хайдах илдьибитин курдук оннук же условияны оҥорор эбит. Оччоҕуна оҕо холобура хамсана сылдьан да, дьиэ сууйута да буоллун, таҥас сууйута да буоллун, дьиэ хомуйута да буоллун, итини оҥоро сылдьан кини хамсанар. Оччоҕуна бу напряжениета барыта ол онно барар. Онтон спортивнай дьарык холобура эһиэхэ билим физкультуралааххыт, ол физкультура уруогуттан таһынан эһиги эмиэ дьарыктаныаххытын сөп. Бэйэҕит туруккутун тупсарынан, чөпүөн чөл буолар туһугар дии. Оччоҕуна эмиэ напряжениебыт суох буолан хаалар диэн. Өссө баар маннык сүбэ контрастнай душ диэн. Сайҕана сылдьыахтаахпыт. Оччоҕуна холобура төһөнөн киһи суунар, сайҕанар даҕаны оччонон кини үөрэ-көтө сылдьар. Оннооҕор буоллаҕына биһиги үөрэхтээх медицина үлэһиттэрбит саҥа төрөөбүт ыҥааччыга элбэхтэ сууйун диэн этэллэр. Тоҕо дьиэтэр кини нервнэй системата үчүгэйдик сайдар сууннаҕына да. Өссө баар биһиэхэ холобура хайыахпытын маннык дьарык оҥоруоххутун сөп. Тугу ылаҕыт? Хаһыат. Ону хаһыаты ылан бараҥҥыт тохтуубут. Хас да хаһыаты ылабыт. Хаһыат суох буоллаҕына араас вариант, журнал да буоллун, кумааҕы да буоллун сөп. Оччоҕуна эһи ылаҥҥыт бастакы хаһыаккытын дэлби имитэбит. Маннык гынабыт, имитэн-имитэн бараммыт ыламмыт кээһэн кэбиһэбит сөп. Онтон иккис хаһыаппытын ылабыт, иккис хаһыаппытын ыламмыт биһиги тугунан кыптыыйынан дэлби кып-кыра бытахай гынан ыламмыт кырыйан кэбиһэбит сөп. Сорох дьон били бытахайы сөбүлээбэппит дииллэр, оччоҕуна арыый бөдөҥ да гыныаххытын сөп диэн. Онтон үс хаһыаппыт хаалла дии. Ол кырыйбыппытын хомуйан бараммыт уонна били мааҕын кээспиппитин хаһыаппытын ылан бараммыт илдьэммит мусоркаҕа иккиэннэрин үчүгэйдик быраҕан кэбиһэбит сөп. Онтон үһүс кумааҕыбыт баара дии үһүс хаһыаппытын ылабыт. Үһүс хаһыаппытыгар биһиги араас каляка-маляка оҥоруохпутун сөп. Харандаастарынан да буоллун, гуашь да буоллун, фломастер да буоллун да хайдах баҕарар каляка оҥоруох уруһуй оҥоруохпутун сөп. Ол биһиги бэйэбит настроениебытын уруһуйдуубут. Эбэтэр гуашка ыламмыт, тарбахтарбытын биһэн бараммыт биһиги ол гуашь өҥүнэн хаһыаппытыгар биһиги уруһуй түһэрэбит. Ити былааҕын холобура биһи настроениебытын уруһуйдаан таһаарабыт сөп. Өссө баар тыыныы упражнениелара итини биллэҕинэ оҕолор билэҕит. Тыынарбыта хайдах этэй? Итинник сорудах упражнениелары эһиги уонна оҥоруоххутун сөп дии. Билигин дьыл кэмэ олус үчүгэй. Саас буоларыгар бэлэмнэнэр, халлаан арыый кыратык сылыйар да, таһырдьа элбэхтик сылдьыахтаахпыт, сибиэһэй салгыны сиэхтээхпит. Билигин холобура дистанционнай үөрэх буолан оҕолор бары дьиэҕэ олороҕут, таһырдьа тахсарбыт ахсааннаах буолуо, ол иһин буоллаҕына дэлби таһырдьа тахсан сибиэһэй салгыны сиэн, хамсанын, оонньоон, ким хачаллаах буолаа хачаллаан, ким таһырдьа туох эрэ дьарыктаах буоллаҕына ону гыныаххытын сөп да. Хаамыы үчүгэй ити сибиэһэй салгыҥҥа хамсаныы диэн буолар. Уонна өссө психическое напряжениены таһаарыаххытын сөп. Эһиги тэҥҥэ экзамены туттарар оҕолоргутун кытары кэпсэтиэххитин сөп. Диэн хайдах эһи хайдах долгуйаҕытый, тугу гынаҕытый, хайдыый диэн. Ити итинник гынаммыт биһиги бу дьарыктары оҥордохпутуна эһиги экзамеҥҥытын ситиһиилээхтик үчүгэй баайдык үөрэ-көтө туттарыаххыт диэн сүбэлиибит. Онно туох эмэтэ ыйытыылаах, этиилээх буоллаххытына, баһаалыста эрийээрин, суруйаарын күүтэбин.